สวัสดีครับ Teˇ nyi awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve yuˬ sheh yuˬ laˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le maˇ nawˬ awˬ cawˬ ve awˬ hk'aw, mvuhˇ yeˬ cawˬ cawˬ tehꞈ tehꞈ nyi ma sha kuiˬ hk'aw maˇ cawˬ ve k'oˆ a htoˇ dawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a haꞈ yuˬ pa taw, awˬ hk'e laˬ kaꞈ leh awˬ bon lawˬ la g'a ve chi lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui kanˉ ve htaꞈ ve chi ma cawˬ puiˉ tuˬ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hk'e taˍ naˍ awˬ lawn a haˉ cawˬ laˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ shiˍ g'aw la leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw, awˬ bon htaꞈ g'a k'awꞈ chiˇ mvuh leh, bon htaꞈ teˇ geh g'a geh teˇ geh g'a k'awꞈ lawˬ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ sheh ngaˬ hui awˬ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a k'oˆ daꞈ k'ai sheˍ htaˇ nyi kaꞈ awˬ bon teˇ hkui lawˬ shaˍ. Hk'aˬ hk'e kaˇ paˆ uiˍ jaˇ G'uiˬsha awˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ naˍ riˍ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ geh g'a te k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, a shaꞈ hk'aˬ hk'e maˇ shaˉ g'a lawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'e cheˇ taˍ ve awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ kanˉ teˇ ceuˬ le le, teˇ yanˇ le le ngaˬ hui awˬ kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw lo g'a sheh k'ai taˍ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a te teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ ve kanˉ awˬ hk'aw teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui ve tuˬ tcuhˆ yuˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ ve, hk'aˬ teˇ hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ teˇ te lo g'a chehˇ ve, hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo kanˉ g'a te caˇ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ hk'e g'a laˬ taˍ ve, uiˍ laˇ ve teˇ shiˉ paˍ awˬ hk'aw lo dawˇ yaꞈ gaˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ ve bon shiˉ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ g'a ve hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ nyi ma shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw k'aˉ k'aˉ hk'aw ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw maˇ loꞈ e gaˬ ve, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw maˇ dawˇ nyi g'a awˬ kaꞈ tawˇ hk'aˇ te k'ai teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma shiˍ ve teˇ maˬ yuˬ pa leh gaˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh na heuˆ na hpehꞈ leh yehˇ g'a leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw chehˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi hk'a dehꞈ na heuˆ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ tcuhˉ awˬ bon hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ sheh k'ai leh g'a piˇ laˇ-oˆ. Awˬ tcuhˉ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ piˇ g'a tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ tiˇ leh pa lo htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ sheh g'awˬ kaꞈ miˬ shuˉ k'oˆ htaꞈ dehꞈ piˇ ve tehꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve le. Kanˇ paˆ uiˍ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hpehꞈ, G'uiˬsha chi ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aw kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, g'a piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui cawˬ k'ai a sheh g'a g'awˇ k'ai taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ laˇ, hk'a dehꞈ na g'a chehˇ laˇ. A sheh laˇ awˬ hk'aw te yaw k'ai ve, ngaˬ hui na chehˇ laˇ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui hpu chaꞈ ceh teˇ caꞈ k'ehˉ chehˇ ve laˬ. Meuˇ tiˉ ceh teˇ liꞈ hkui chehˇ ve laˬ. Shu k'oˆ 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 ve shu mvuh mvuh ngaˬ hui ceh te ve teˇ ceuˬ ceh, ngaˬ hui taˇ hk'e te tehꞈ shiˍ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hkuˇ le, kaˇ naˉ awˬ kaˇ naˉ sheh chi g'aˇ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ve shehˆ tawˇ chi teˇ awˬ hk'aw, oˇ teˇ nyi, oˇ teˇ nyi nuˇ hk'aw htaˇ, co vaˇ hpawˇ hkanˍ k'ai beuꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ yawˇ hui hpaˆ daꞈ taˉ leh Yeˍsuˆ geh Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve hk'e hpaw lo k'oˍ hk'aw yawˇ hui yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu awˬ hk'aw lo k'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ geh k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ bon hkawˇ maˍ ve Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw lo leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw teˇ ceuˬ teˇ kaˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ k'ai ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aw, coˇ kaꞈ e teˇ hk'aˇ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui bon maˍ taˉ ve teˇ yanˇ, k'ai ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ ve, Viˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ co vaˇ hpawˇ k'ai cawˬ, iˉ kaˆ cawˬ paˉ hpawˇ lo, iˉ kaˆ g'uiˬ k'oˍ cawˬ paˉ hpawˇ k'oˆ k'oˆ k'ai k'ai k'o hpehꞈ yaˇ piˇ. Piˇ g'uiˬ cawˇ ve le, g'uiˬ cawˇ cawˬ paˉ hpawˇ ceh leh co vaˇ hpawˇ k'ai yaˇ k'o oˇ hkawˇ cuˬ tcaˇ ve maˇ cawˬ. Cuˬ tcaˇ ve maˇ cawˬ k'o, hk'aw lo k'oˍ g'a tuˬ ve, tawˇ pa taw cawˬ paˉ hpawˇ kaꞈ k'oˆ lo k'o hkawˇ maˇ k'o co vaˇ k'ai yaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve bon maˍ piˇ leh, awˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ hiˆ ngaˬ hiˆ g'aˇ ve htaꞈ hkaoˍmonˇ ngaˇ teꞈ leh ngaˇ nyiˇ hkeh ve chi ve htaꞈ a tuˬ ve hk'a dehꞈ te caˍ piˇ peuˬ-a ve pa taw leh, hpehˇ ve mvuhˇ k'o a co vaˇ k'ai leh, bon kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ gu leh k'awꞈ ma hpehꞈ jaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ co vaˇ k'ai yaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ teˇ yanˇ, awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'aˇ suh k'ai leh, hk'aw lo k'o hkiˬ leh co vaˇ hpawˇ k'ai ve yoˬ. Hk'aw lo k'o hkiˬ leh co vaˇ hpawˇ k'ai ve teˇ yanˇ, laiˉ kaˇ hk'aw lo k'o kaꞈ laiˉ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve awˬ co vaˇ hpawˇ k'ai ve htaꞈ tuˬ tcuhˉ taˍ ve, co htaˇ ve chaw bon hkawˇ mawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, G'uiˬsha kanˇ paˆ ve, G'uiˬsha kanˇ paˆ tuˬ ve htaꞈ mawˬ gaˇ jaˇ ve pa taw, hk'a dehꞈ g'a yuˬ tcuhˉ leh hk'a dehꞈ g'a ve htaꞈ nyi k'o, chi beuꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ caweh awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve ceh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ paˆ chi ma ma k'ai ve teˇ yanˇ hk'aw lo, chi ma ma k'ai ve, oˇ htaˇ mvuhˇ hawˬ lonˉ meuˆ la ve, oˇ htaˇ mvuhˇ hawˬ lonˉ meuˆ la ve, g'uiˬ baˆ tiˍ la ve, hawˬ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ loꞈ la ve, paˆ k'ai yoˬ te chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ te chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meuˇ k'ai ve kaꞈ, haˉ ca ngaˬ hui saˍ laꞈ awˬ lawn mehˆ chi teˇ tawˇ tawˇ shu suh taˇ yuˬ te chehˇ kaꞈ, maˇ nyi sheˍ ve law le te chehˇ ve law. Ngaˬ ngaˬ tawˇ hk'a lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te chehˇ saˍ laꞈ awˬ lawn hk'a, ngaˬ hui luˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ nawˬ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi laˇ tehꞈ, chi ve tawˇ daꞈ jaˇ ve mehˆ Yeˍsuˆ a biˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ, chi hk'e ve te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi hk'e ve htaꞈ te nyi teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui kaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e ve le a haw. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaˇ tuˬ la teˇ pawˆ teˇ nyi mvuhˇ haw kaꞈ tiˇ piˇ leh, g'uiˬ baˆ kaꞈ laˬ haiˉ jehˇ k'oˆ piˇ leh, zuhꞈ nu kaꞈ te chehˇ sheˍ ve, nyi leh zuhꞈ nu kaꞈ te chehˇ sheˍ ve, chi hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui meh a hk'aw ma te maˇ yonˍ ve le. G'uiˬsha chehˇ ve htaꞈ maˇ yonˍ ve, hk'aˬ le nawˬ hui yuˬ a ve, oˇ hk'e k'o leh, yawˇ hui kaꞈ te tehꞈ teˇ hk'e te ve k'awꞈ hehˉ chaweh k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ jeˇ k'o hk'a piˇ ve htaꞈ k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ kaꞈ, oˇ ve htaꞈ k'awꞈ mawˬ ve k'o, kaꞈ laˬ haiˉ jehˇ g'a leh, a ma te iˉ kaˆ g'uiˬ baˆ kaꞈ laˬ haiˉ zehˬ chehˇ piˇ ve k'o, oˇ htoˇ laꞈ hawˉ teˇ hpaˍ kaꞈ mehˆ g'aˇ hk'e te, a shu le k'oˆ a laˇ ve, chi hk'e te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo k'oˆ tcuh chi hk'e te taiˍ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uiˬ baˆ mvuhˇ haw a naˍ a k'awꞈ caꞈ caꞈ ciˇ ciˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve venˇ baˆ awˬ hk'aw kanˇ paˆ yawˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ lo cawˬ kaꞈ ngaˬ hui tawˇ pa haˉ teˇ ceuˬ k'oˆ gaˇ ve, oˇ htaˇ teˇ pawˆ htaˇ, suh hkuiˉ dawˬ lonˉ miˬ chaˇ hk'oˆ te leh, iˉ kaˆ hk'aw lo duˇ ti taˍ ve, caˉ leh miˬ k'oˍ, miˬ guiˬ hk'aw kaꞈ laiˉ chaw-e duˇ choˆ loꞈ-e taˍ ve htaꞈ g'uˇ shehˍ ma chi chehˇ taˍ ve k'oˆ lo, เสาใหญ่ๆ ต้นเสาใหญ่ๆ Yehˬ hkuiˉ dawˬ lonˉ chi ve awˬ hk'aw caˇ chehˇ ve g'uˇ shehˍ ma chi ve, yehˬ hkuiˉ dawˬ lonˉ chi awˬ jaˇ pawˆ kaꞈ oˬ jaˇ. Chi nyi k'o cawˬ ve chi ngaˬ hui g'uˇ shehˍ ma yehˬ hkuiˉ dawˬ hk'e tiꞈ taˆ la ve, iˉ kaˆ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'uˇ shehˍ ma teˇ htaˇ k'o iˉ kaˆ kaꞈ cawˬ ve le. Iˉ kaˆ kaꞈ cawˬ k'o, awˬ hawˉ kaꞈ ti a ti ve kaꞈ naˉ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ oˇ ve nyiˇ taˍ shehˆ caˍ ve teˇ k'o, yehˬ hkuiˉ dawˬ เสาเข็ม kaꞈ nyiˇ caˍ shehˆ caˍ hk'e taw taw naˉ ve เสาเข็ม kaꞈ g'a tuˬ ve, g'a dawˆ tuˬ ve, oˇ hk'e htaˇ hk'e ve chehˇ yeˬ ve, hk'e ve hk'e le, tuˬ g'awˇ chi ve lehˬ, suh hkuiˉ dawˬ lonˉ chi ve awˬ hk'oˆ caˇ chehˇ ve yoˬ. Suh hkuiˉ dawˬ lonˉ awˬ hk'oˆ caˇ chehˇ ve hk'e le, mvuhˇ haw mvuhˇ cha lonˉ chehˇ maˇ ve, awˬ hk'oˆ iˉ kaˆ cawˬ k'oˍ ve yoˬ. Suh hkuiˉ dawˬ lonˉ awˬ hk'oˆ chehˇ a pa taw, naˉ chaweh tuˬ naˉ taˍ ve taˍ nawˇ chehˇ taˍ ve, aˬ miˍ tuꞈ a laˇ ve pa taw chiˇ jaˇ laˇ ve iˉ kaˆ hk'aw g'uiˇ loꞈ-e ve yoˬ. Tuˬ g'awˇ chi ve, g'uˇ shehˍ ma chi ve, awˬ shehˍ ma g'uˇ shehˍ chi iˉ kaˆ cawˬ peuˬ teˇ taw g'uiˇ loꞈ-e ve yoˬ. Awˬ htoꞈ iˉ kaˆ cawˬ peuˬ awˬ hk'oˆ leh suhˆ cawˬ tiꞈ a laˇ k'o, maˍ laˇ ve tiꞈ a laˇ k'o awˬ hk'oˆ leh, iˉ kaˆ chehˇ loꞈ e laˇ ve, iˉ kaˆ chehˇ loꞈ e laˇ ve k'o, k'awꞈ hk'oˆ k'awꞈ kaˇ laˇ ve teˇ pawˆ g'uˇ shehˍ ma chi g'awˇ miˬ hawˉ k'awꞈ g'uiˇ loꞈ-e ve, g'uˇ shehˍ ma chi ve g'awˇ miˬ hawˉ k'awꞈ g'uiˇ loꞈ-e ve, miˬ hawˉ kaꞈ k'o iˉ kaˆ hawˉ k'awꞈ cawˬ, iˉ kaˆ miˬ hawˉ kaꞈ k'o biˇ ve awˬ taw k'awꞈ cawˬ ve, suh hkuiˉ dawˬ htaꞈ a shaꞈ g'a k'oˍ ve g'uˇ shehˍ ma chi ve hk'e ngaˬ hui htawˇ kaꞈ g'a tuˬ g'a hkanˍ ve dawˇ haˍ ve tuˬ hkanˍ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, g'uiˬ ba lonˉ mvuhˇ haw lonˉ a shaꞈ teꞈ ve hk'aw loꞈ la ve teˇ yanˇ, yehˬ hkuiˉ dawˬ lonˉ hpehꞈ awˬ htaꞈ chiˇ jaˇ aˬ miˍ tuꞈ a laˇ leh mvuhˇ awˬ hawˉ iˉ kaˆ cawˬ k'awꞈ g'uiˇ loꞈ-e leh mvuhˇ chehˇ a ve g'uˇ shehˍ ma hk'e mvuhˇ iˉ kaˆ k'awꞈ biˇ a laˇ ve k'awꞈ chehˇ maˇ g'a leh, miˬ hawˉ k'awꞈ g'uiˇ loꞈ-e ve g'uˇ shehˍ ma hk'e le, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve yawˇ htaꞈ g'aˇ va leh g'uˇ shehˍ ma teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ, yehˬ hkuiˉ dawˬ lonˉ chi ve htaꞈ hpaw-e leh k'oˍ g'a ve, yawˇ ve a shaꞈ k'oˍ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui lehˬ liꞈ tuˬ lawˇ tuˬ g'aˇ va kuiˬ ve maˇ cawˬ leh tuꞈ hkanˍ ve haˍ g'awˇ ve lehˬ ceuˬ ve g'a hpehꞈ la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve yehˬ hkuiˉ dawˬ lonˉ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ เป็นเสาหลักของเรา พระเยซูเป็นเสาหลักของ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ dawˬ lonˉ, ngaˬ hui g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve g'uiˬ tuˇ lonˉ hpehꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ tuˇ tcuhˉ na chiˇ jaˇ ve teˇ yanˇ, g'uiˬ iˉ kaˆ cawˬ k'awꞈ loꞈ-e, iˉ kaˆ cawˬ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ htaˇ miˬ guiˬ hk'aw loꞈ-e teˇ yanˇ, g'uˇ shehˍ ma g'a k'oˍ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ va taˍ leh, mvuhˇ haw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ keu leh, G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai teˇ ceuˬ k'oˆ g'awˇ peuˬ kuˬ ve htaꞈ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˇ hk'e te g'aˇ va leh, a shaꞈ g'a kuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ k'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui taˇ leuˉ ve yoˬ. G'uiˬ baˇ chi ve k'awˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a k'awˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ cawˬ ve htaꞈ taˇ leuˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw pa haˉ cawˬ ve pehˇ taˍ laˬ cawˬ, pa haˉ shaˍ laˇ maˇ maˇ baˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Baˬ ve yoˬ, chi teˇ pawˆ lehˬ a leh ve yoˬ. Maˇ baˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ, chehˇ pa laˇ k'o te laˇ ve cawˬ te laˇ ve, oˇ ve maˇ kaꞈ nawˬ te laˇ, chi maˇ kaꞈ oˇ te laˇ ve, oˇ ve te ve aꞈ behˇ daꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ hui pa haˉ k'o chi hk'e htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha teˇ pawˆ teˇ laˬ leh ga laˇ ve, Peˍtruˆ leh hk'aˬ hk'e te Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, yawˇ kaꞈ k'oˆ ve le, mvuhˇ loꞈ k'oˍ hkiˬ k'ai chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ k'oˆ, luˬ k'oˍ iˉ kaˆ k'oˆ tawˆ la chehˇ ve taˇ suh luˬ k'oˍ k'oˆ tawˆ la chehˇ kaꞈ la, a shu le, nawˬ ha k'oˆ laˇ, teˇ laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ ngaˬ yoˬ, nawˬ yoˬ k'o ngaˬ laꞈ tcuhˉ laꞈ k'ai gaˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ hk'e teˇ yonˍ taˉ leh, baˬ taˉ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ cehˇ te leh baˬ taˉ ve teˇ ceuˬ hk'e kaꞈ taˇ g'a piˇ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'a peu-eˬ k'oˆ kanˇ paˆ cawˬ leh ga laˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve, suh ve hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve, nyi mawˬ leh maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve, yawˇ ceh tiˉ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve teˇ g'aˇ le lehˬ, uiˍ jaˇ ve awˬ bon g'a ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ caˉ leh ngaˬ hui cawˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ to lehˬ, haw loꞈ k'oˍ htaꞈ shawˍ tehˆ taˍ. A sheh htaˇ ngaˬ hui haw loꞈ k'oˍ le, haw loꞈ k'oˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve naˉ, g'uiˬ baˇ keˍ a laˇ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ haw meuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ haw meuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ, fuiˍ cawˬ jaw ji jaw jaw ji ji k'ai ve naˉ, g'uiˬ baˇ tiˍ a laˇ ve iˉ kaˆ loꞈ la ve, chehˇ kaꞈ maˇ g'a-oˬ. Suh tuˬ ve hk'a biˇ leh oˇ suhˍ tehˆ taˍ ve g'uiˬ baˇ dehˇ dehˇ ve hk'aˬ hk'e te k'o, hk'aˬ hk'e te gaˇ va. G'uiˬ baˇ chi ve maˇ heˆ ve, g'uiˬ baˇ hk'oˆ chehˇ taˍ ve a htoꞈ ma le. Ngaˬ hui awˬ to lehˬ, haw loꞈ k'oˍ htaꞈ shawˍ taˍ. Chi ve ร่างกายของเรา เปรียบเสมือนเรือหนึ่งลำ Oˇ hk'e ve htaꞈ shawˍ taˍ. Haw loꞈ k'oˍ hk'aw laiˉ g'aˇ chehˇ taˍ ve lehˬ, yehˬ yaˇ a g'aˇ htaꞈ shawˍ taˍ. Haw loꞈ k'oˍ hk'aw laiˉ g'aˇ chehˇ taˍ ve lehˬ, haw loꞈ k'oˍ hk'aw laiˉ ceuˬ cawˬ taˍ ve, wehˆ tuˬ ve kaꞈ cawˬ, laꞈ caˉ kaꞈ cawˬ ve, chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ chehˇ ve, oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ a g'aˇ htaꞈ shawˍ tehˆ taˍ. Haw loꞈ k'oˍ hk'aw, haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ ve k'o ngaˬ hui awˬ to shawˍ tehˆ taˍ ve hk'e le, haw loꞈ k'oˍ hk'aw laiˉ g'aˇ chehˇ taˍ ve lehˬ, yehˬ k'a hk'aw laiˉ g'aˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ shawˍ tehˆ taˍ. Nawˬ hui yehˬ maˇ jaˇ ve chaw teˇ yehˬ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Awˬ chi g'aˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ lehˬ, pa haˉ awˬ lawn yoˬ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ lehˬ, pa haˉ awˬ lawn yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to beˬ tuˬ dawˇ tuˬ venˇbaˆ hk'aw k'aˍ loꞈ ve htaˇ, Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ-oˆ, yawˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw pa haˉ k'oꞈ la ve tuˬ ve le. Mvuhˇ haw meuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ, haw loꞈ k'oˍ kaꞈ k'oˆ leh peu la yoˬ, awˬ k'ai ve, k'oˆ leh tuˬ paˉ tiˍ a g'uiˬ baˇ oˇ htaꞈ tiˍ ga laˇ ve, g'uiˬ baˇ oˇ tiˍ ga la, hk'a biˇ iˉ kaˆ biˇ loꞈ la ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw lo leh, pa haˉ yehˬ hk'aw kaꞈ loꞈ la ve, yehˬ kaꞈ hk'oˆ hpu kaꞈ ca maˇ g'a, hk'e kaꞈ g'a ve awˬ viˉ nyi kaꞈ k'oˆ yaˇ kaꞈ paˍ haˍ jaˇ chi hk'e hpehꞈ la ve leh, haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ hk'aw hkuˇ taˍ ve, hkeuꞈ ve kanˉ cawˬ ve chi ve htaꞈ, chi hk'e ve htaꞈ shawˍ taˍ. Chi hk'e ve shawˍ ve teˇ yanˇ, Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ-oˆ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ peu la yoˬ, haw loꞈ k'oˍ tuˬ mehˆ la yoˬ ve, jaˇ laˇ-oˬ, ngaˬ hui suh tuˬ ve tuˬ ve tuˬ tehꞈ nawˬ mehˆ aˉ nyi laˇ-oˬ laˇ. G'uiˬsha te daꞈ ve cawˇ maˇ heˆ ve, G'uiˬsha awˬ ga laˇ ve teˇ g'aˇ ve hk'aw, oˇ hk'e ve te ve teˇ yanˇ yawˇ laꞈ haˉ tuˬ la leh ngaˬ hui k'o gu laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e te leh awˬ g'aˇ teˇ piˇ tehꞈ shiˍ jaˇ ve, yehˬ k'a hk'aw awˬ lawn dawˇ haˍ tuˬ cawˬ laˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkui paˇ k'ai leh lawˬ hkawˇ-oˬ, yawˇ ha k'aˉ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi teˇ hpaˍ, haw loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ biˇ la leh htuˆ baˬ tuˬ leh uˍ loꞈ-e tuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ shaˍ laꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ leh gaˆ mawˬ ve hk'aw gaˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ a laˇ, leh gaˆ tuˬ ve hk'aw, gu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh nawˬ hkawˉ ve, ngaˬ hui hk'a dehꞈ Yeˍsuˆ ga laˇ k'o leh, lawˬ hkawˉ ve hk'aw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htawˇ kaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve hk'aw, a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ meh. Awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ ve, tuˍ baˆ hk'aw iˉ kaˆ tuˬ lawˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ haw tuˍ baˆ heˆ jaˇ ve pa taw tuˬ loꞈ-e peuˬ yoˬ. A shaꞈ maˇ g'a te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw hk'a lo ngaˬ hui lehˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ taˍ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ k'oˆ leh maˇ ca na g'awˇ caˇ taˍ ve chi htaˇ kaꞈ, yaꞈ nyi mvuhˇ haw lonˉ chi teˇ pawˆ lehˬ uiˍ jaˇ, pa haˉ lonˉ uiˍ jaˇ, mvuhˇ haw lonˉ chi teˇ maˬ htaꞈ hk'e te taˇ tuˬ ve le teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haw loꞈ k'oˍ awˬ mehˍ hpawˇ uˉ geh tcuh ve htaꞈ hpehꞈ leh G'uiˬsha hk'aw piˇ leh, kuˬ piˇ-oˆ, nawˬ piˇ-oˆ, ga laˇ piˇ-oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ mawˇ k'o zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ cawˬ maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ laiˉ ceuˬ pa haˉ piˇ ve k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ g'awˬ lonˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ hu paˍ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a shehˍ hpaˇ, haꞈ shaˉ g'a shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw hpiˇ hk'e maˇ cawˬ, ngaˬ miˇ ma htaꞈ maˇ mawˬ daꞈ laˇ ve, ngaˬ hpawˇ htaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ laˇ ve, ngaˬ yaˇ kaꞈ oˇ hpaw k'ai laˇ ve, chi hk'e te caˇ yuˬ loꞈ-e laˇ ve, oˇ hk'e te caˇ yuˬ laˇ ve, zuhˬ tawˇ bvuhꞈ zuhˬ teˇ gawˬ k'oˆ laˇ ve ngaˬ hpawˇ chi, ngaˬ miˇ ma chi kaꞈ oˇ tiˉ te k'ai laˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ Laꞈ sheh chi leh G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htawˇ leh lawˬ hkawˉ ve awˬ hk'aw, awˬ hk'e leh lehˬ, chi hk'e te-o tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇ hawˇ maˇ g'a leh, mvuhˇ yeˬ laˬ, mvuhˇ yeˬ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, G'uiˬsha oˇ ve teˇ maˬ k'oˆ taˇ chaˆ sheˍ. Ngaˬ te taw mawˇ hawˇ chehˇ ve, mvuhˇ yeˬ g'aꞈ hk'e te taw laˬ chehˇ ve, nehˆ kaꞈ nehˆ k'oˍ ve nyi, G'uiˬsha-oˬ, maˇ mawˬ leh laˇ. Nawˬ maˇ ceˇ kaꞈ, ha hk'a pu pu ngaˬ kaꞈ ca gaˇ gaˇ caˇ chehˇ ve chi hk'e kaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ yuˬ ve, nawˬ teˇ maˬ taˇ chaˆ sheˍ, maˇ peꞈ laˇ gaˇ kaꞈ taˇ peꞈ laˇ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha nawˬ geh awˬ k'oˆ maˇ law gaˇ. Oˇ hk'e te te daꞈ leh, oˇ hk'e te hawˍ daꞈ, oˇ hk'e te leh G'uiˬsha taˍ daꞈ leh kehˉ le. Yawˇ geh awˬ jiˇ k'ai leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, awˬ g'a laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ shaˍ laꞈ-oˬ, g'a laꞈ-oˬ, sheˍ suh la yoˬ, tuˬ laˇ yoˬ. K'oˆ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ lehˬ, a ma daꞈ ve teˇ hpaˍ, oˇ leh k'awꞈ hk'aˬ ma g'a ve mvuhˇ yeˬ teˇ deuˬ hk'aˇ ve, mvuhˇ yeˬ chi teˇ deuˬ, mvuhˇ yeˬ keuˇ mvuhˇ yeˬ chaꞈ chiˆ, hk'aˬ ma teˇ caˇ teˇ toˇ ve ngaˬ mvuhˇ hawˉ yaˇ tehꞈ teˇ shuˍ shaˍ la ve, taˇ maˇ taˇ maˇ kaꞈ laˬ, mvuhˇ hawˉ htaˇ maˇ maˇ teˇ shuˍ shaˍ la ve, ngaˬ hui k'awꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'e le, haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh cuˬ pa haˉ tuˬ ve mvuhˇ hk'aw meuˇ hkui leh, haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kuˬ baˆ htiꞈ hkui laˇ leh suh laˇ ve nyi hk'e le teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'o mvuhˇ hawˉ maˇ g'a kaꞈ leh te k'ai ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ miˬ guiˬ jehˇ laˇ tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e le, ngaˬ hui suhˍ shaiˍ teˇ maˬ nyiˇ maˬ cawˬ ve hk'aw hawˇ g'a laˇ tuˬ, nawˬ g'uiˬ paˍ chaw gu teh laˇ tuˬ ha k'aˉ laˇ. Oˇ hk'e te gawˬ, oˇ hk'e te gawˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ toˇ k'ai ve yawˇ naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ ma daꞈ leuˉ ve le. G'uiˬsha lo taˇ chaˆ sheˍ, chaw teˇ shiˉ k'o ngaˬ nawˬ maˇ taˇ-oˬ k'oˆ kaꞈ kehˉ k'o, maˇ leh nawˬ a loˍ cawˇ ve teˇ hpehꞈ tuˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui te bon lawˬ ve hk'aw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ k'ai piˇ tuˬ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ htaꞈ mvuhˇ haw g'uiˬ baˆ htiꞈ g'euˆ la htaˇ, ji ji jaw jaw k'ai ve hk'e, a shaꞈ teꞈ kuiˬ tuˍ suh ve maˇ suh ve, yehˬ k'a hpaˆ hpaˆ g'aˇ g'aˇ, hpaˆ hpaˆ g'aˇ g'aˇ te leh, hk'oˆ hkehˉ te ve k'aw la k'oˆ leh k'oˆ leh, teˇ hpaˍ teˇ hk'e leh, hk'oˆ hkehˉ kaꞈ leh, hk'oˆ hkehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ te ve k'aw la mawˇ dawˇ baˬ laˇ ve, caꞈ kaꞈ maˇ g'a, haꞈ kaꞈ maˇ g'a, hpaˍ tawˇ maˇ k'oˆ kaꞈ maˇ g'a mawˇ g'a, hkehˉ kaꞈ mawˇ k'awꞈ vaˇ leh peuˬ laˇ ve, beuꞈ a laˇ ve, nyi ma g'uiˬ laˇ ve, chi ve lehˬ ngaˬ hui ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ g'uiˬ baˆ biˇ la leh, dawˇ haˍ chehˇ leh, g'aˇ va hk'aˬ maˇ mawˬ ve chi ve teˇ yanˇ hk'aw, awˬ haˉ cawˬ leh g'aˇ va hk'aˬ maˇ cawˬ ve chi ve htaꞈ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui tuˍ suh maˇ suh, tuˍ suh miˇ maˇ suh ve awˬ hk'aw paˉ piˇ hpehˇ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ leh g'a hkanˍ caˇ laˇ htaˇ, nawˬ ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ k'ai leh yawˇ gu laˇ tuˬ laˇ tuˬ nawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ gu laˇ tuˬ, yawˇ hkui paˇ k'ai leh nawˬ k'oˆ tehꞈ, nawˬ hk'oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬ baˆ hk'a peu-eˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ haw hk'a peu-eˬ hk'oˆ ve baˆ awˬ g'aˇ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Suh ve hk'oˆ awˬ g'aˇ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ha leh awˬ ha naˆ ma, maˇ daꞈ maˇ na ve a naˍ a g'awˬ hk'a peuˬ k'o, kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Shiˍ taˍ-oˬ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw ve G'uiˬsha lehˬ, chi ve hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon lo leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui taˇ k'oˆ piˇ leh, chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw shiˍ tcuh gaˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'a peuˬ k'o kanˇ paˆ cawˬ leh gaˬ la g'a ve, suh ve hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve, mvuhˇ haw yuˬ paˆ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve, nyi mawˬ leh maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha uiˍ jaˇ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve htaꞈ g'a baˬ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'aw, to k'ai ve hk'aw g'a taˇ nuˇ piˇ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yuˬ baˆ hk'aˬ ma cawˬ leh pa haˉ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha hpaˇ awˬ chiˇ k'ai G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ teˇ laꞈ haiˉ tuˬ la leh, mvuhˇ haw kaꞈ laꞈ haiˉ jehˇ-oˆ leh te baˬ laˇ ve, yuˬ baˆ kaꞈ laꞈ haiˉ jehˇ-oˆ leh laꞈ haiˉ dzehˬ jaˇ ve, ngaˬ hui hk'aw yehˬ k'a hk'aw pa haˉ piˇ hpfuhˇ cawˬ ve, mvuhˇ haw maˇ g'a ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve, pa haˉ cawˬ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ maˇ haw daꞈ ve awˬ hk'aw cawˬ ve teˇ g'aˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw haw loꞈ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve hk'e le htaꞈ gu laˇ g'a ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aw, ngaˬ hui nyi ma hk'aw, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw gu haꞈ shaˉ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lawˬ htawˇ leh yawˇ ga laˇ tuˬ ve htaꞈ ga, yawˇ ga laˇ tuˬ ve htaꞈ loˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yuˬ baˆ kaꞈ shaw mehˆ shaw jehˇ k'ai leh, mvuhˇ haw kaꞈ shaw jehˇ k'ai ve hk'e le, nawˬ ve pa haˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ga laˇ leh jehˇ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yuˬ baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ kawˆ, pa haˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ kawˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hk'e ca k'oˆ ve jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ, awˬ pa loꞈ la leh mvuhˇ haw loꞈ la ve, ngaˬ hkanˍ caˇ ve laiˉ ceuˬ, tuˬ ve hkanˍ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, ca caˇ g'a tuˬ ve, ca gawˬ dawˇ haˍ ve, a daꞈ a gawˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw shu shaꞈ chehˇ ve, neˇ haiˬ tcuhˍ mvuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw lawˬ hkawˇ ve awˬ hk'aw g'aˇ la tuˬ awˬ pon gaˬ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve nawˬ htehꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui lehˬ hk'aw lo k'oˆ teˇ maˬ hk'e le, miˬguiˬ chi hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'uiˬ faˇ leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ mvuhˇ haw loꞈ la jaˇ ve htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, htaꞈ tuˬ ve teˇ yanˇ mvuhˇ haw g'uiˬ faˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ hehˉ yuˬ jehˇ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teˇ yehˬ k'a le le, ngaˬ hui a shaꞈ teˇ yehˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw pa haˉ laiˉ ceuˬ teˇ hk'e ve htaꞈ yuˬ jehˇ g'a tuˬ, nawˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ jehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ga piˇ laˇ-oˆ. Awˬ bon shiˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon piˇ maˇ.